Kekelengen ni Tuhan Yesus Kristus, seh ka kita pebagesi pengangkanta kerna bahan PJJ-nta minggu si reh enda. Kata Dibata ibuat i bas 2 Korinti 8 ayat 16 seh 19. 2 Korinti 8, 16 seh 19, kuogeken bagenda katana. Titus ras teman-temanna. Bujur ning kami man Dibata si erbahanca maka bali ras kami ergiah-giah ukur Titus erdahin guna kiniulinndu. Labo saja meriah ukurna ngaloken pemindon kami, tapi pe ergiah-giah ukurna seh maka alu ukurna ersuruh enggo itetapkenna ndahi kam. Isuruh kami pe ikut ras ia sekalak senina si ipujiken perpulungen-perpulungen i japa pe erkiteken dahinna meritaken Berita Si Meriah. Labo e saja, tapi pe ia enggo ipilih dingen itetapken perpulungen-perpulungen jadi teman kami i bas perdalanen dahiken dahin keleng ate e. Si e ilakoken kami guna kiniulin Tuhan, dingen guna ncidahken ukur kami ersuruh ndahiken dahin e. Terjeng jenda. Kekelengen Tuhan, i bas minggu enda ibereken ka tema man banta, e me erdahin guna kiniulin perpulungen. Erdahin guna kiniulin perpulungen. Adi sikawitken ras tema, sasaren tema tahun pelayanenta 2023 enda, banci sibuat sada benang merah, erdahin si sue ras minat pelayanen, e me guna kiniulin perpulungen. Jadi maksudna, kerina si minat-minat si berbeda-berbeda, melala ringring i bas sada kula. Jadi minatna sesuai dengan fungsi ringringna untuk kebaikan tubuh. Tubuh Kristus, untuk kebaikan perpulungen. Bage maksudna. Nah, jadi ngudat kita bahwa kai si lakoken kita e, kai si ban kita e, e kerina guna kiniulin perpulungen. Nah, itu penerangen si pemena ate kami, situtiken kami. Si peduaken, erdahin guna kiniulin perpulungen enda iangkat Paulus arah tulisenna ku perpulungen Korinti, e me sekalak tokoh si dat gelarna ras sada nari temanna. Teman-temanna si deban lah bage. Jadi, banci siidah jenda, uga kin kalak si erdahin guna kiniulin perpulungen. Jadi, banci siidah arah gambaren si ilakoken Titus ras teman-temanna ndai. Nah, jadi Titus enda, ia adi siperdiateken, adi sipelajari, ia sekalak kalak si itobatken Paulus bage i bas perdalanen pemberitaan si meriah, ia itobatken Paulus, dia orang Junani. Jadi, ia jelmana cukup berani. Ia cukup berani. E maka, ia me si ikirim Paulus ku Korinti. Padahal me sieteh sanga i bas Korinti banyak perpecahan, ya. Banyak sekte bage. Jadi, lit kecenderungen perpulungen e erbelah-belah ia. Ku ja akapna pas, ku je ia bage. Janah i bas gereja mula-mula me sieteh uga tantangenna Paulus. La saja arah kalak Junani, kalak Jahudi si Kristen pe ras kalak Junani si Kristen beda carana rukur bage. Jadi kalak Jahudi si Kristen, ia tetap mengakomodir sunat bage. Dia tetap mengakomodir 10 hukum Taurat bage. Jadi agak repot dulu untuk membina jemaat mula-mula. Jadi pemahaman si enggo ndube kan nggak gampang untuk memperbaharui. E maka, adi siperdiateken biografi Titus, dia cukup besar andilnya, dia berani, berani ia i bas mereken pendapatna i bas persidangan-persidangan jemat-jemat si lit i, si enggo berdiri sanga i bas mula-mula bagi. E maka cukup bisa dia diandalkan oleh Paulus. Cukup bisa. Nah, erkiteken iakapna pe cukup bisa, adi siperdiateken kari, man Pilipus enda pe lit kak tersendiri, man Pilipus, man Titus enda pe lit kak sendiri tulis Paulus suratna sendiri. Itu berarti memang lit sura-sura Paulus gitu. Ekspektasi Paulus tinggi untuk Pilipus. Janah adi siperdiateken isi suratna, memang Paulus memberikan kepercayaan penuh kepada Titus untuk mengatur semuanya. Aturken kerina perpulungen jena si langa ratur. Pilih kerina pertua-pertua guna ngelai i bas perpulungen-perpulungen. Berarti memang si Titus ini orangnya, kai gelarna, tinggi daya eksekusinya, we. Eksekusi untuk pelayananna tinggi, berani dia dan taat. Berani dan taat. Bage jelmana si Titus enda, kekelengen Tuhan. Janah memang adi erdahin guna perpulungen kan penting yang dua itu kan. Taat, berani. Kita kerina si lit gelarta, la gia Titus kal gelarta, pengurus, pertua, diaken, pendeta. Kan ini penting kan? Taat kepada Tuhan supaya tidak kayak diktator. Memang kayak berani, berani menyatakan kebenaran. Banci sibayangken kuga tantangan si Titus mbarenda. Dia orang Junani, yang orang Junani percaya, yang notabene kan Yunani kafir menurut Jahudi. Kan orang ini seleknya di dua bidang yang memegang peran penting. Kalau Jahudi dia pegangnya spiritualitas, hukum Tauratnya, kitab nabinya. Ia kapna nomor satu di bidang spiritual atau anak Tuhan gitu. Tapi orang Junani mengatakan dia kan yang dipegangnya filosofinya. Oke. Jadi lit pada dasarnya ada pertentangan-pertentangan ideologi bas Junani ras Jahudi. Jadi adina la kuat, la berani Titus, memballah Titus. Oke. Maka si Titus ini luar biasa. Luar biasa, maka ia ibahan Paulus andalenna guna ngaturken kerina si la beres-beres e bage. Nah, ini guna kiniulin. Jadi, adina si gua pe sedekah enda uai, gua pe sedekah enda uai, lo mehuli kari perpulungenta. Labo mehuli, kekelengen Tuhan. Kok penting kal si sedari, penting kal si refleksiken ya. Jadilah Titus. Untuk hal ini jadilah Titus. Nah, erkiteken karakter Titus ini sehingga Paulus nulisken suratna ras menggambarken Titus ini man perpulungen Korinti. Reh nina Paulus, iberekenna gambarenna atau pandangenna, pengenalenna tentang Titus man kalak enda ras teman-temanna, nina bagenda, "Ia bali ras aku, bali ras kami." Itu yang disebutkan oleh Paulus. Ergiah-giah ukurna erdahin guna kiniulinndu, ayat 16. Jadi, ia ergiah-giah ukurna guna kiniulinndu, bali ras kami. Jadi, seandainya pun bukan aku yang ke situ, nina Paulus, si Titus ini bali ras aku. Ergiah-giahna ukurna. Kan memang salah satu, kai kin nge ngatakenca, salah satu syarat si la banci la lit i bas kita, bagelah ningku, si erbahan keputusan atau si ergelar pengurus apa segala macam, ergiah-giah ukur. Bage pe kita si enggo mereken dirinta melayani sesuai kapasitas ras minatta. Si pertama si la banci lang, ergiah-giah ukur i bas ngelai, ergiah-giah ukur i bas ncidahken pelayanan sesuai minat. Malah nina Paulus i bas ayat 17, Bahken labo erkiteken kami nuruhsa maka lakokenna dahin e, tapi enggo kin itetapkenna i bas ukurna, dahina kam. Itu kan berarti selain dari ergiah-giah, memang seharusnya ada ketetapan hati, komitmen. Jadi, maka banci kita erdahin guna kiniulin perpulungen, ada komitmen pelayanan. Tidak boleh tidak. Labo isuruh maka lakoken. Tapi memang datangnya dari hati sendiri. Si ngerina dah kam suruh pe la nggit. Kam jadi panitia, timai lebe ah, bage. Bage gualah ningen rehulina perpulungen, sektorta. Terus siapa yang disuruh Tuhan? Itu dia kekelengen Tuhan. Memang harus ada komit dari dalam. Itu yang ada dalam diri Titus. Diri Titus menurut Paulus. Dan dia yakini itu. Jadi, menurut Paulus, labo semata-mata karena suruh Paulus ia ku Korinti maka lakokenna dahin e. Teridah arah semua karyanya. Dia luruskan semua jemaat-jemaat itu. Enggo yakin Paulus bahwa bukan karena suruhan saya, tapi bas pusuhna nari pe lit komitmen e. Toh, inilah yang pehuliken namanya. Jadi adi titik kal nge la bagi ukur, lo ia enda ngundurken diri enda di bagenda carana me bage kap kekelengen Tuhan. Sitik-sitik la bagi ukurna mis mbaincut, la kok bage tipena. Adi si bage, la guna kiniulin perpulungen e. Adi si mbencut-mbencuten, enggo cilaka kal. Enggo perlu kal kita bas wari enda berefleksi ya, perlu kal. Itu penting. Jadi, jadilah si erdahin bagi si Titus enda. Komit dari hati, patuh kepada perintah. Bali ras rasul. Jadi, si Titus enda bali ras Paulus. Si adi iuri kami dia anak rohani rasul, bagelah nina. Anak rohani rasul yang sama dengan dia. Pengakuan e rehna i bas Paulus nari. Dia sama dengan saya. Paulus pe la lit kebiarenna, Titus pun begitu. Bage kin maka ratur perpulungen e. Luar biasa. BPMR, pertua diaken, pendeta, mari kita umban si Titus ini. Berani karena benar. Taat karena patuh kepada Tuhan. Maka teman-temanna si deban, si iutus kami ras ia, si kalak enda ipujiken perpulungen kal enda, nina ayat 18. Jadi memang maka banci rehulina perpulungen e si urus, perbahanenta pe terpuji min ia bage. La ncedai. Si bage die kin nge pekenaken perpulungen. Artina idah perpulungen e kiniulin pendahin e, ipujikenna itu. Enda si lit i bas teman-teman si Titus enda kekelengen Tuhan. Nah, maka katakenna, janah teman-teman e pe enda enggo isepakati bas perpulungen, ia jadi teman kami. Jadi, kami erkanan ndahiken dahin keleng ate e bage. Jadi kami radu ras, kami sepakat, kami seri nilaina. Jadi maksudna bagenda, Titus temanna memang aron Dibata adina banci kerina min mehulih i bage. Misalna telu ntah empat kita sada sektor pertua diaken. Sada lagi terjurna, mesera kal i bage. Enda penting kal i kita si ndahiken dahin perpulungen. Seri ras koor. Bicara 100 gia tim paduan suara. Sada salah. Apakah yang satu itu salah atau semuanya salah? Maka perlu perpulungen Tuhan perlu mengerti, perlu paham. Telu serayan Tuhan, empat serayan Tuhan bas sektor e. Sada terjurna, semuanya terjurna. Perlu sipahami enda. Maka teman-teman Titus enda pe, teman-teman si tuhu-tuhu mendukung. Kita pe sada rarasen e tuhu-tuhu saling mendukung. Lang 35, 30 kita sada sektor. Enem saja terjurna. Kerina enggo lanai terdeheri, bage beritana ia. Jadi ada pengakuan dari orang lain, dari perpulungen, bahwa perbuatan kita secara bersama arun Dibata mehuli dingen ersada sikap kerinana bage, bage aturna. Janah seterusna penting iakap kami, ndahiken dahin e, ikatakenna i bas ayat si terakhir, e guna kiniulin Tuhan nina, kiniulin Tuhan. Jadi, ketika kita meritaken Berita Si Meriah, labo guna kita, gitu. Tidak guna kita. Labo gelah kita ipujiken, bukan. Tapi gelah Dibata terpuji. Janah idah kalak giah-giah ukurta ngelakoken dahin e bage. Itu saja, bukan supaya dipuji, tapi idah kalak kita ergiah-giah, ia pe ergiah-giah, ia ka pe mulihken ka nuriken kata Dibata, kan gitu. Dahin enda ertina guna kiniulin perpulungen. Jadi, semakin meningkat kualitas perpulungen e. Reh buena kita si ngelai, reh buena kita ngelai rikutken minatta, reh ulina perpulungen e. Reh ulina. Adi reh buena si erdahin, reh buena si melayani, ya pasti reh ulina perpulungen. Bage ia. Dan bukan untuk kita, untuk Tuhan. E maka sibuat baginta kekelengen Tuhan, ikut kita i bas dahin e, sipehuli perpulungenta. Gelah tahun enda 30 persen reh, tahun si reh 31, 32, 35, 40, bage min kinijingkaten perpulungen e. Reh ulina kerina. Em harapenta kekelengen Tuhan. Terpuji Tuhan arah katana. Bujur.